Yes. Uyabhalwa nguwe? Iyabhalwa ngimi. Wena uyatibhalela? Ngiyatibhalela. Nebantu abayiphinde babhalele futhi? Ngibuye ngibabhalele entulini. Kusekhona nanyalo ekubeni lela ubuya khona? Kusekhona, kodwa kucishe kwacisha. Cishe kwacisha, ngoba uyabona umzabalazo yinto yengane. Yinto yokuthi-ke awufuni kuphikiswa. Uma njena ungakhoni kuvana nazwemathi le ndlela la ngiyo, sewusitha wena semzabalazo. Uqiniso yini lapha sinabe indawo zabaza fanele nithi pha kuqala ukuze siqinile tonke tohamba kahle? Cha Dulina, angake ngive leyo. Angake ngive Dulini. Akuthinzeki lutho nje. Angake ngive Dulini. Kodwa ngeke umati umuntu uma sayile, it's either insangu ibhemile noma kukhona la thepha, we understand. Babe Myeni, sesibuya kupolitiki, siyeva lapha ukuthi ungahle ube umuntu longenela elikhethweni bese ngikubona ephepheni. Kuliqiniso yini? Cha, kuliqiniso Ntulini, kuthi ke nginayo i-interest ngekuva abantu basenzaweni yaseNkilongo. Kuthi ke uyathi Myeni, as a brother and sakhamuti, ongede wasibambisa yini ukuthi mane usithuthukisele indzawo yaseNkilongo. So ngekuva lokho Ntulini, engabona lokuthi angisukume ikakhulu futhi nekusukumela abantu beseNkilongo kuya ePhalamende kuyobambisa uhulumende, njengoba utiva tinhlangano letinengi tithi tifuna kumixa amalungu ePhalamende tiyokulwa nahulumende within a parliament. I think as a citizen of this country, into le ngibuya khona emzabalazweni, ngiyakubona kuganga lokukhona nebudlwangudlwangu lobungaba khona la even where I would need to stand with eMaswati and make sure ukuthi siyamsekela hulumende wetinkundla kube nguye lo governisha live laseSwatini, kuze kube ngileso sikhathi la khona wonke umuntu abona ukuthi ke awu sekungaba khona tinguquko. Personally, I want to participate kuma elections just because ngifuna uhulumende akhone kufinyelela endzaweni yaseNkilongo aye kothuthukisa, ngingabi stumbling block ngiyokhuluma tindzaba lengakathunywa tona eParliament. Sengifika ngithi abantu baseNkilongo bafuna intuthuko kuphela. Uma ungabaniketa intuthuko baphile kahle, and le constituency leya ngabe ngiyo lenjinge kakhulu kaNgwane, ngoba inabo Big Band, inamathatha, inabo Crooks Brothers Limited, inetinkampani letinkulu lengabe nje one letter a member of parliament bekufanele ayibhale, acele noma ngumtholampilo, acele noma ngemanti, ithuthuke lendzawo incane kakhulu. But I don't think ukuthi Big Band Sugar Mill bekangala kusita indzawo la khona asituated kuyo, you understand? So those are the things lecabanga ukuthi abantu lekufuna baye eParliament, bantu laba sound minded, kungameli uhulumende ukuthi ke abavulele amathuba emsebenzi. I believe as amaSwati ukuthi thina we must create ema job opportunities and ask government to assist us, to fund us. Lama ideas abuye kithi, ngoba matawubuya khulumente lama ideas kutawufana nokuthi uyawa impose kithi. Ngila kutawukhanza khona ukuthi ke into iyaqala ayisabi successful because it never came from the people but it came from the government, you understand? So what we're promoting eNkilongo ukuthi bantu abathi createle ema job opportunities manengi asingesimele futhi iShayina from Asia ukuthi liyovula ifeme eNkilongo kuze ukuthi sifuna ukuthola amathuba emsebenzi. There are a lot we can do. And lena sinemasimo kakhulu, emanti swedi uwabeke khona la Nkilongo. We are just close, we are almost 90% close kuqeda phuya. Just one person lekufuna avule emanti angene emasimini, then we are fine. Kodwa ngibani ilunga leParliament lakhona nyalo? Nyalo ilunga leParliament kunemnakethu Timothy. Uthini ke nyalo, niyevana na Timothy? Sivana kahle kakhulu, is my brother. We don't have a fight. Noma ngiye eParliament nje futhi angiko bambisana nabo emgugwini mhlambe wekulwa nahulumende ngekhathi, no, ngiyobambisa uhulumende wemaSwati ukuthi afinyelele emakhaya, bantu bathole intuthuko. Uma Myeni uthi uyevana nababe Timothy Myeni, kepha ufuna ukukhipha yena. Into lengayisho, kukhona lesikukhulumile naye lokungenta ukuthi ke ngibe naso sibindzi sekuyolimela lukhetho enkilongo le. Ngingeke ngifune ukuthi kuchazwe ngimi, kodwa ke kungamane kuchazwe nguye. Naloku ngithokotisako Ntulini ngeconstitution yelive laseSwatini, lukhetho lujeke kuwo wonke umuntu, akusilo liphakelo lelikhaya, akusilo liphakelo le-individual. Wonke umuntu uhulumende umnikete emandla nemalungelo ekuthi angalungenela lukhetho. So uma ngingenela lukhetho, angiko opposa my brother noma angiko kulwa na my brother, but ngingenela lukhetho ngoba ngibona sidzingo mhlawumbe lesidingekako endzaweni yakithi, mhlambe yena langakasenti, kodwa ngibone ukuthi mina kube ngimi ngangiyasenta.